Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah I'm fine. How are you everyone? Thank you. thank you. We are good. Thank you. We will uh, start in a minute ya. Yeah? Okay. Welcome to an online visiting lecturer which is organized by UNISBA and USIM. And my name is Arbaya Satriani, and you can call me Aan. I will be serving as your uh, moderator today. okay, this is a second round of uh, this event, yeah? because uh, two weeks ago we had uh, the first one with the speaker from uh, unisba. yeah. and uh, today, uh, you all, uh, audience, will be hearing a lecture from dr. sofia, a lecturer from Yusim, uh, on this very timely subject. but before we get started, i would like to take a few minutes of your uh, time. Okay, this online visiting lecture will be um, run until December 2022. In the total, we have eight speakers, eight lecturers from USIM and UNISBA. As you can see from the flyer, in every session, we have two speakers. Okay, without any further delay, We will start this session uh, with a welcoming speech from uh, the Dean of Communication Faculty of Universitas Islam Bandung, Professor Dr. Ati Rahmiati, MSc. Prof. Ati, the screen is yours. Thank you, Bu uh, Aan. Bismillahirrahmanirrahim. alamin wassalatu wassalamu ala isrofil, anbiya wal mursalin, wa ala alihi ajma'in, amma badu. Uh, yang terhormat Dr. Sofia Hayati Yusuf F., Yusuf F lecturer uh, from USIM, Yang terhormat Ibu Bapak Wakil Dekan, yang terhormat Ibu Bapak Wakil, uh, maaf, Ibu Bapak, Ketua Prodi di Lingkungan Fakultas Ilmu Komunikasi S1 S2 dan S3, Ibu Bapak, Saudara, Peserta, Visiting Lecturer, dan Mahasiswa-Mahasiswa semua peserta yang saya cintai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we gather in a very happy scientific assembly because. Apart from being able to stay in touch between countries, we will also share knowledge. We are reminded of the promise of our subhanahu wa ta'ala that Allah will increase the degree and glory of those who have knowledge. May all of us present be given useful knowledge and blessing. Amen. Ladies and gentlemen, this visiting lecturer forum is very useful to add to our insight about media life between the two countries, Indonesia and Malaysia. Of course, this comparison and analysis are useful for building communication and information for a healthy and Islamic society because i think UNISBA and you have one vision namely to build Cairo Puma or to pet muslim on this occasion i would like to thanks very much uh, to dr sofia hayati yusuf as resources person and committee for organizing this event well he is happy following me. May Allah give blessing to all of us and billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you Prof Ati for the speech. Now moving along to our session, please welcome Dr. Sophia Hayati Yusuf who will be speaking to us on media ethic. Before that, I would like to uh, read the short Kurikulum vitae of Dr Sofia. Dr Sofia Hayati binti Yusuf, uh, study PhD in Communication and Media Studies at yeah, University Putra Malaysia. Studied Master in Communication and Media Studies at University Islam Antarabangsa Malaysia, and then I did her Bachelor in English Literature at University Islam Antarabangsa Malaysia. Dr. Sophia has been working at University Science Islam Malaysia or USIM since 2009 until now. She teaches communication technology, communication and public speaking, media ethics, communication theory, and communication research at undergraduate level. She has constantly published and presented in at least two article journals and academic conference a year. Dr. Sophia. the screen is yours thank you very much uh, a ibu moderator ibu aan a uh, thank you very much a uh, unisba for this session today alhamdulillah i hope that uh, uh, our session will went smoothly but uh, i would like to apologize if let's say in the middle uh there will be lagging because of the internet uh problem because uh today here actually we are raining so i hope everything will go smoothly inshallah okay let me share my screen Okay. Okay. uh, can you see my screen? My my slides. Yes, yes. We can see it clearly. Okay, saya saya Very akan good. cuba untuk menyampaikan kuliah ini dalam bahasa Malaysia. Uh, tetapi saya akan campur juga lah bahasa Inggeris sedikit sedikit. Dan saya minta maaf. Saya mohon maaf sangat kepada mahasiswa UNISBA kerana saya tidak boleh untuk berbahasa Indonesia. Saya tidak pandai tapi saya harap oh. mahasiswa siswa <laughs> boleh, boleh memahami bahasa Malaysia saya. Insyaallah. That will be fine. That will be fine Dr. Sophia. Yes, that's fine. Thank you. Tak apa kalau uh, if you have any problem uh, to ask uh, regarding my bahasa, my language, just let me know. Okay, okay. Because saya yes, faham. Sure. Saya faham ada beberapa perkataan dalam bahasa Malaysia digunakan maksud yang berbeza dengan bahasa Indonesia. Jadi kalau ada yang kurang jelas, mohon tanya ya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. So my lecture today is on ethics and responsibility in media and Islamic perspective. Ini adalah salah satu tajuk di dalam subjek Media Ethics yang saya ajarkan semester ini di USIM. Uh, okay. Untuk permulaan, sebagai introductionnya, uh, asas kepada ilmu-ilmu etik ataupun ilmu-ilmu etika dalam uh, dunia media masa Moden hari ini, pengamalan media masa moden hari ini sebenarnya berasal daripada ideologi yang diambil daripada negara Barat, falsafah-falsafah yang diambil daripada negara Barat, dan uh, objektif utama ideologi dan falsafah yang dibina dari negara Barat uh, membentuk etika media pada hari ini sebenarnya uh, berasaskan kepada sales values and governed by the market mechanism iaitu uh, bertujuan untuk menambah nilai kepada apa-apa saja yang boleh menjual apa-apa saja yang mempunyai nilai-nilai pas uh, nilai, nilai pasaran jadi jikalau news itu ataupun berita itu boleh menjual okey mempunyai kemampuan untuk menjual able to sell okay then if the news are able to sell so uh reporters ataupun Wartawan, journalist, okay, uh, perlu mengutamakan kemampuan berita tersebut untuk dijual berbanding daripada uh, etika media itu sendiri. So ini adalah falsafah barat. Okay, media code of ethics, uh, code code ataupun pengalaman pengamalan etika, Kondak-kondak di dalam etika. Uh, banyak dibiarkan ataupun tidak diambil peduli, tidak diberikan uh, perhatian yang sewajarnya oleh pengamal-pengamal media kerana ianya ber, uh, bertentangan dengan uh, apa yang mereka nak sampaikan yang boleh memberi uh, jualan langsung kepada uh, nilai berita tersebut. Dan situasi ini di negara-negara Islam seperti Indonesia dan juga di Malaysia contohnya sebenarnya tidak ada beza kerana pengamalan media yang berlaku di negara-negara Muslim ini juga banyak dipengaruhi oleh pengamalan media dari negara barat. Okay, various forms of mass media ethics. Okay, pelbagai uh, jenis ataupun pelbagai uh, kepelbagaian di dalam etika media, masa berkaitan dengan hak-hak, berkaitan dengan uh, tanggungjawab, berkaitan dengan kebebasan, berkaitan dengan undang-undang uh, media, undang-undang akhbar. Okey banyak sebenarnya diperdebatkan ataupun dibahaskan di negara-negara uh, Eropah bermula daripada uh, era uh, 15th and 16th awal uh, kurun ke-16. And today dengan kewujudan information technologies okey ia telah menambah kuasa dan uh, Kemampuan dan juga fungsi media masa itu sendiri, dan pada masa yang sama dia telah meletakkan um, uh, pressure ataupun uh, tekanan, okay, tekanan yang besar ke atas uh, uh, media scholars iaitu pakar-pakar uh, dalam bidang media untuk memikirkan kembali ataupun untuk memberi definisi semula. Uh, apa yang dimaksudkan dengan etika terutamanya kepada para wartawan kepada para jurnalis reporters dan juga pengamal-pengamal media yang lain <coughs> on the other hand okay new technologies teknologi yang kita ada pada hari ini uh, mendemokrasikan memberi ruang memberi peluang untuk proses komunikasi di antara individu itu berlaku. Okey, kita lihat seperti adanya media sosial hari ini, uh, bukan hanya para reporters ataupun jurnalis sahaja yang menyampaikan berita. In fact, individu-individu pengguna media sosial juga sudah mula menggunakan platform media sosial untuk menyampaikan berita juga. Dan ini adalah kemampuan yang boleh kita nampak melalui wujudnya information technology so it democratizing the process of information and communication between individuals selain ia juga sebenarnya memberi peluang kepada golongan-golongan elite untuk memonopoli informasi dan juga memanipulasi kandungan-kandungan di dalam information tersebut Kebanyakan uh, di negara barat, termasuk juga bangsa-bangsa uh, yang terdapat di Eropah Timur, contohnya, okey Kita dapat lihat pertambahan terhadap uh, market-based theory of responsibility, ke, ke, uh, tanggungjawab, okey Bagaimana pengiklan, advertisers, bagaimana pelabur ataupun sumber-sumber dan juga customers, pelanggan uh, membentuk Uh, berita yang mempunyai nilai-nilai komersial okay? Bagaimana mereka produce berita yang mempunyai nilai-nilai komersial okay? Uh, berita yang boleh menjual. And this is actually uh, a basic of a theory of individual pluralism, okay? Dalam teori ini, uh, mereka percaya uh, kepelbagaian yang ada di uh, di antara manusia ini. Akan uh, menyekat sesetengah individu ataupun kumpulan untuk mendominasi antara satu sama lain. Okay, so this is what a theory of individual pluralism. And maksud kepada uh, nilai itu tadi, okay, uh, konsep seperti uh, kebenaran, objektiviti, kebebasan. Hak-hak manusia untuk tahu, untuk mendapat tahu dan juga fakta-fakta mungkin boleh berubah, ber, uh, ber, uh, depend on the circumstances, bergantung kepada keadaan ataupun bergantung kepada keperluan dan juga bergantung kepada keutamaan di dalam masyarakat tertentu pada waktu tertentu. Okay, jadi ia tidak semestinya restricted media uh, media ethics ini. Uh, maksud dan nilai media etik itu tidak hanya ter, termaktub kepada satu satu masyarakat satu budaya uh, dan pada satu masa. Ia mungkin berubah-ubah mengikut budaya mengikut masyarakat masing-masing. Okay, dan mungkin mengikut zaman masing-masing. Individual codes of ethics may vary from nation to nation. Okay, sebab itu saya katakan tadi kerana antara kita sendiri pun mempunyai etika tertentu di dalam diri kita dan dan kemudian ianya mungkin berbeza-beza di antara uh, nation to nation. Okay, sama ada ianya berkaitan uh, mengenai keutamaan nasional. Okay, keutamaan nasional. Uh, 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 permasalahan ataupun Uh, uh, linguistic constraints, okay? kepelbagaian uh, budaya dan juga uh, political structure yang berbeza, struktur politik yang berbeza itu juga menyebabkan setiap masyarakat, uh, setiap individu itu memberi definisi yang berbeza kepada uh, ethics itu sendiri, code of ethics itu sendiri. Kalau kita lihat kepada tajuk-tajuk awal subjek media etik pun saya di dalam kelas saya saya ada menjelaskan maksud etik itu secara umum dan bagaimana etik itu bila kita kaitkan dengan masyarakat ia sebenarnya berbeza mengikut budaya dan mengikut masyarakat setempat itu tidak boleh kita katakan yang ini salah di sini maka ianya akan menjadi salah di sana okey tidak sama Sebagai contoh kalau kita cakap pasal etik secara individu lah sebagai contoh kita di rumpun Melayu Indonesia dan Malaysia contohnya kita uh, senang untuk makan makanan kita dengan menggunakan tangan dan ia tidak dilihat sebagai melanggar etika okey tetapi kalau kita pergi ke negara barat jika kita terlalu nak mengikut budaya kita dan kita makan makanan mereka dengan tangan, kita akan dilihat seperti melanggar etika kerana mereka punya budaya makan menggunakan uh, sudu dan garpu. Jadi it's, it is the same with the media ethics. Apa yang kita uh, rasakan ianya berkait dengan etika di sini tak semestinya ia sama di tempat lain. It depends on uh, Masyarakat, it depends on uh, zaman juga dan it depends on budaya, okay. Tapi bagaimana dengan Islam, okay? Kita faham Islam ini bukan terletak di satu buah negara sahaja, okay. Bila kita cakap tentang uh, Islam and Muslim, kita tahu ianya ada di mana-mana, okay. Adakah Islam juga menggariskan budaya, uh, sorry, etika media itu? Uh, Mengikut uh, nation, mengikut budaya setempat, mengikut zaman atau bagaimana? Okay, uh, bagaimana Islam uh, melihat sendiri dan memberi definisi tentang etika media? Adakah Islam itu berbeza dengan uh, nations or culture? So kita tengok di situ ya. In real practice today, okay, dalam pengamalan hari ini sebenarnya tidak ada journalistic code of ethics yang betul-betul berpandukan Islamic principles. That is why the Muslim Ummah nowadays in 2022, we have more than 1.97 billion of Muslim worldwide. Okay, kita ada 1.97 billion Muslims. Okay, di seluruh negara, satu dunia tetapi mereka tidak mempunyai kontrol uh, ataupun uh, what do you say kontrol um, kawalan mereka tidak mempunyai kawalan ke atas sumber maklumat Okey untuk disebarkan untuk di, uh, di, disampaikan kepada audience dan bagaimana uh, berita itu disampaikan despite We are having actually thousands of media outlets in each country. Okay, so kita tetap tidak mempunyai kuasa dan juga kawalan ke atas sumber maklumat, walaupun kita mempunyai jumlah yang agak ramai. Okay, the first international conference of Muslim journalists telah diadakan di Jakarta, Indonesia pada tahun 1981. Okay. Daripada konferensi uh, ini, uh, delegasi telah endorse satu perjanjian. Okay, kita panggilkan kertas perjanjian, a covenant for Muslim media professionals, emphasizing that mereka menegaskan perkara ini, iaitu Islamic rules of conduct should form the basis for all Muslim media practitioners. Undang-undang uh, Islam itu perlu menjadi asas kepada uh, code of conduct pengamalan okey dalam kalangan uh, media practitioners yang beragama Islam dan juga menjadi pegangan untuk muslim media outlets okey should work towards achieving integration of the muslim individuals personality itu yang berlaku alright However, akan tetapi usaha-usaha ini dan juga sebenarnya banyak lagi usaha selepas itu telah menemui kegagalan kerana uh, ia tidak mampu untuk membangunkan satu pengamalan yang uh, yang jelas okey berkaitan Islamic Code of Ethics among the Muslim journalist alasannya kenapa the reason is why Because lack of support from Muslim governments, okay, kurangnya sambutan ataupun kurangnya sokongan daripada mana-mana kerajaan Muslim, kurangnya interest, okay, keinginan untuk uh, menjadikan ianya satu uh, satu agenda, okay, dalam kerajaan Muslim itu sendiri. Uh, dan juga kurang juga interest daripada Muslim journalist sendiri, okay? Uh, reporters yang beragama Islam sendiri, dan kurangnya sokongan daripada uh, Muslim scholars, ulama-ulama Islam. Begitu juga kurangnya sebenarnya sambutan daripada Muslim society in general. So this is the main reason why uh, it has been just efforts, okay? And it remains as effort but it has not been utilised, it has not been endorsed and it has not been practised well by the Muslim journalist. Bagaimanapun hari ini there are more among Muslim media scholars who have begun the attempt to define an Islamic framework for mass media ethics. Walaupun begitu kita uh, raikan kerana tetap wujud usaha uh, dalam kalangan pakar-pakar uh, media beragama Islam yang memulakan usaha untuk memberi definisi baru kepada Islamic Media for Mass Media Ethics. Okay, Antara ialah model Hamid Media Ethics developed by Sophia Hayati and her colleagues in 2019. Okay? And this model is inspired by Hamid Maulana a uh, di mana ia mempunyai empat elemen penting iaitu tauhid, social responsibility, ummah and also takwa. Okay? So let us see each one of it. Basis for an Islamic code of ethics The central force in the Islamic moral system ialah konsep taqwa. Oh sorry, konsep tauhid, okay? Yaitu konsep ketuhanan, the supremacy and sovereignty of one God, okay? And it also implies unity, coherence and harmony between all parts of the universe. Tetapi konsep Tauhid ini Signifies the existence of the purpose in the creation and liberation of all mankind. Okay, tujuan penciptaan dan juga uh, kebebasan semua manusia daripada terikat kepada serving multiple varieties of God, kepelbagaian uh, Tuhan. Okay. Oleh itu, konsep Akhirat okay menjadi driving force in committing to one God concept of tauhid itu, and the inspiration as well as definitive guidelines okay panduan yang ter yang kita boleh dapati di dalam hadis-hadis uh, Rasulullah menjadi driving force untuk kita uh, kekalkan konsep tauhid ini. <coughs> okay, a journalist who uses his or her faculty of observation, pemerhatian, reason, consciousness, okay, uh, kebijaksanaan, okay, reason ini, uh, what do you call it in bahasa Malaysia, okay, uh, akal, alright, reflection, insight, understanding and wisdom, kebijaksanaan, must realize that these are actually the amanah, tugas kita sebagai reporter sebagai jurnalis adalah sebenarnya amanah daripada Allah and must not be used to injure a human soul dan kita tidak boleh menggunakan uh, profession kita ini sebagai jurnalis untuk memberi kecelakaan kepada orang lain. Alright? Hanya semata-mata for the self, for the sake of self promotion Or for selling the news hanya semata-mata untuk memastikan berita kita ini mampu menjual sebagaimana uh, terdapat di dalam uh, ideologi dan falsafah di negara barat <coughs> a journalist must not ignore god's purpose in creating this universe okay? Se -se seorang jurnalis beragama Islam itu yang meletakkan konsep tauhid sebagai a driving force in his profession tidak boleh mengabaikan uh, tujuan penciptaan yang Allah wujudkan di alam alam semesta ini alright Allah mewujudkan tidaklah Allah wujudkan manusia dan jin hanya untuk mengabdikan diri kepada kepada Allah jadi walaupun kita bukan seorang ulama kita bukan seorang um, uh, Uh, kalau di Malaysia dia panggil ustaz kalau di Indonesia saya tak pasti panggil apa okey sekalipun kita tidak menyebarkan uh... eh, sama pro, sama doktor uh, sofia okay, ya, ustaz yeah, okay. yeah. walaupun kita bukan seorang ustaz ataupun seorang ustazah tetapi profession kita sebagai journalist kita perlu ingat tujuan kita hidup ini untuk mengabdikan diri kepada Allah maka it is our responsibility untuk memastikan profession kita ini tidak memberi kecelakaan kepada orang lain. <coughs> the second basis of the Islamic moral system is the concept of social responsibility. Uh, tanggungjawab sosial. And ia merupakan asas kepada konsep amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar yaitu me menyuruh melakukan kebaikan dan melarang kepada kemungkaran. And this implies that it is the responsibility of every individual and the group especially the institutions of social or public communication such as news portals radio, television, cinema to prepare untuk menyediakan setiap individu ataupun masyarakat who accept Islamic teaching and act upon them. Maksudnya kalau kita merupakan um, uh, pemilik institusi ataupun uh, media outlets okay? kita bekerja untuk media outlets, kita sebagai orang yang bertanggungjawab menyebarkan maklumat kepada masyarakat kita kena make sure konten kita itu akan memberi impak kepada masyarakat dalam menerima ajaran Islam dan uh, bertindak sebagai seorang Muslim, okay? Dan kita kena ingat Islam itu luas. Bila kita cakap bahasa Islam, it's not about uh, praying only, it's not about Uh, baca Quran sahaja. Islam is comprehensive. Good governance also Islam. Okay, pentadbiran negara yang baik, yang harmoni juga adalah Islam. Tidak mengabaikan mana-mana masyarakat daripada agama lain itu juga adalah amalan Islam. Jadi tanggungjawab Social social responsibility of a reporter ialah untuk menyampaikan ini bukan untuk menghasilkan uh, pecah belah antara kaum ini akan memberi kecelakaan kepada orang lain. Okay, so ia akan berkait dengan tauhid tadi dan dengan social responsibility. However, okay, in a highly individualistic society of ours, okay, uh, dalam masyarakat kita pada hari ini Uh, the press, atau media, okay, akbar-akbar, seems to play the opposite role of amru bil Ma'ruf wa nahi anil munkar. The media are more interested in conflict, contention, disorder, and scandal than in peace, stability, continuity, and moral conformity. Okay. Kalau saya tengok, dalam... yeah, Okay, kalau kita kalau kita dari, dalam context. Uh, negara saya sendiri di Malaysia, semua maklum, okay, kami baru sahaja selesai general election. Okay, Sabtu yang lepas, kami semua terlibat dengan general election. Kalau di Indonesia, dia sebut apa ya? Kalau di Malaysia ini, kita sebut um, uh, pilihan raya. Okay? Pilihan Pemilihan raya. umum, Bu Sofia. Pemilu. pemilu. Di Indonesia, Indonesia ya. pemilu. Pemilihan umum pilihan umum. Ah Pilihan okay. umum. So general election. Pemilihan saya saya kandungan. boleh tengok saya telah melakukan hmm. kajian uh, analisa kandungan okey content analysis on the uh, media social sama ada hmm. disampaikan oleh individu ataupun disampaikan oleh media media outlets okey. Hari ini kita tahu media media outlets juga menggunakan social media untuk disseminate news. So dalam tempoh berkempen itu kita boleh tengok Muslim journalist mereka tidak mengamalkan konsep ini, okay? Mereka hanya uh, memastikan mereka hanya memastikan berita yang mereka sampaikan itu ada selling values, boleh menarik minat orang untuk come to their social media platform. So be it full with conflicts uh, content, okay? Uh, Scandal tak tak men, tak memberikan ciri-ciri untuk me, uh, mengharmonikan masyarakat dalam Malaysia dan inilah menjadi masalah okey walaupun kita mengaku diri kita Islam kita mengaku kita mukmin tetapi kita gagal menjalankan tanggungjawab kita sebagai seorang mukmin yang sebenar And thus it is very essential sangat penting kepada muslim media practitioners pengamal media beragama Islam untuk meletakkan tanggungjawab sosial sebagai perkara penting di dalam profession mereka di dalam kerjaya mereka in order to actualize islamic codes of ethics Islamic news criteria are much more practical and beneficial. Islam equally emphasizes the content, the purpose as well as the process of news gathering within the framework of the concept of social responsibility as I have defined uh sebelum ini, all right? However, but the pursuit of good Islam does not permit Not even to a journalist spying or seeking to confirm suspicions, slander, okay fitnah, ah uh, ah uh, rumors, apa dia rumors, ah uh, gossip, okay or name calling ah uh, me ah uh, name calling macam kita me mengutuk orang ini mengutuk orang itu saya tak pasti dalam bahasa Indonesia apa okay we we I talk believe, bad things about other people. Okey, ini berlaku di Malaysia semasa tempoh berkempen di mana uh, name calling digunakan. Okey, parti ini dikatakan babi, parti itu dikatakan ekstrem Islam, uh, parti ini dikatakan uh, uh, menyokong LGBT. So these are uh, not uh, following the code of ethics, alright? As uh, underlined in Islam. Allah says in surah Al-Hujurat, Ya ayuhalladzina amanu ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'atum nadimin. Oh you who have believed, wahai orang-orang beriman, if there comes to you a disobedient, seseorang so yang fasik, okay, yang tak boleh dipercayai sebenarnya, fasik, with one information. Alright. Apa yang kita perlu buat? Kita mesti siasat dahulu. Investigate. Okay. Kenapa? Supaya kita akan mengurangkan atau memberi tidak akan memberi kecelakaan kepada orang lain. So, basic kepada tauhid dan social responsibility itu seperti dalam model yang saya sediakan memang berpandukan daripada surah Al-Hujurat ayat 6 ini. <tuh> Islam has established a strong tradition of critical evaluation of the sources of the news okay bagaimana kita nak verify kita nak siasat? use of sound methods of verification documentation of evidence and testimony wherever possible reporting within the proper context and treating the subject Fairly. Saya melihat kalau kita berkaitan soal ini, saya melihat ia tidak hanya terikat kepada pengamal media semata-mata. Dalam konteks hari ini, kita ada media sosial, kita ada Instagram, kita ada Facebook, kita ada TikTok, kita ada Twitter. Setiap seorang Muslim itu bertanggungjawab okay, untuk mengamalkan konsep Tauhid and Social Responsibility dalam mereka menyampaikan apa sahaja maklumat di platform media sosial dan juga di waktu mereka menerima berita okey uh, melalui media sosial <coughs> under certain circumstances there may be exceptions okey dalam waktu dalam keadaan-keadaan uh, tertentu kemungkinan ada pengecualian okey to some of these restrictions but they should not become a routine practice or the preferred way of professional practice. <coughs> Oleh itu, news may be defined as the reporting of events in a way which fulfills the needs of Muslim society and which leads to peace and stability in conformity with the moral and ethical principles of Islam. All right. <coughs> في سورة الحجرات الآية 13 الله says يا أيها الناس إن خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوباً إِلَىٰ لتعارفوا إن أكرمكم إن الله أتقكم إن الله عليم خبير. We created you from a single pair of a male and a female and made you into nations and tribes. that you may know each other, not that you may despise each other. Verily, the most honored among you in the sight of God is the one who is the most righteous of you. Okay, ini di bawah tajuk. Um, sekejap ya. Yeah. Ini di bawah tajuk ummah. Okay. Dan kalau kita tengok ada konsep tadi, sekejap ya. Yeah. Saya buka balik. <coughs> Kalau kita tengok model tadi kita ada okey kita tengok model tadi wait ah huh? okey kalau kita tengok model ini model of Islamic media ethics ini kita ada tauhid yang pertama okey kita ada social responsibility tadi dan yang kedua ialah the concept of ummah okey ini dia yang saya maksudkan uh, dengan ayat Quran dalam surah al-hujurat ayat 13 tadi Alright right okay this one okay so this is the third one the third concept that is the concept of ummah or ataupun boleh dikenali sebagai concept of community <coughs> Oleh itu, Muslim media practitioners, pengamal media beragama Islam are supposed to serve a larger global community. Kita bukan hanya berkhidmat menyampaikan berita untuk komuniti Muslim sahaja. Tetapi tanggungjawab kita lebih besar daripada itu di dalam Islam. Kita perlu faham konsep of ummah itu is towards a larger community. Okay? And regardless of religions and races, but not to forget specifically to serve Muslim community with correct news and authentic information. Okay? Therefore, there is hardly any room for the Muslim media to propagate hatred and ridicule against other communities outside a national boundary within which the particular medium is operating. Wallapun uh Malaysia, other Uh, fahaman tersendiri, ada budaya tersendiri. Tidak bermaksud uh, masyarakat Malaysia boleh mempermain-mainkan budaya masyarakat Indonesia. Begitu juga Indonesia kepada Malaysia dan juga negara-negara lain. Okey? Bila kita mengikut konsep yang diajar di dalam agama Islam, maka kita mampu untuk Uh, mengharmonikan seluruh dunia sebenarnya thus in principle muslim media should form a universal source of news and information and serve the cause of unity and equality between all human kinds <clears throat> so it is within this framework that muslim media should be free from regulation and censorship by the rulers of various muslim countries because sovereignty of state belongs to Allah subhanahu wa ta'ala and not to a particular king or president. Okay. Jadi kalau kita meletakkan uh, Islamic journalism ethics itu sebagai panduan paling utama, maka undang-undang uh, negara itu berkaitan media ethics perlu diletakkan di Nombor dua, Islam dulu kerana kalau kita lihat apa yang Islam sediakan itu sudah tentu ianya tidak bercanggah dengan undang-undang negara. <coughs> Lastly, the concept of taqwa. This concept ialah salah satu konsep yang uh, mampu membangunkan Islamic Code of journalistic Ethics. <coughs> The concept of taqwa goes beyond piety okay ia lebih daripada itu it raises a person's individual moral spiritual and psychological capacity to a level that the individual becomes immune from material desires from excessive material desires jadi kalau seseorang uh, reporter itu ataupun jurnalis itu mahupun individu okey mengamalkan konsep takwa ini yang sebenar-benarnya maka ia akan mampu untuk menolak sebarang tawaran uh, material yang boleh menjejaskan credibility dia sebagai seorang muslim jurnalis okey sebagai contoh muslim jurnalis who is paid okay by someone untuk mendedahkan uh, skandal scandal-scandal yang kita tidak pasti kebenarannya okay kita tidak pasti di mana sumbernya dan kita hanya melakukan kerana kita menerima bayaran yang sangat besar dan ini jelas menunjukkan uh, jurnalis ini hilang konsep takwa dia Dr Sophia what is menjejahkan? um In English, in English. Oh, um, in English. Uh -huh. It badly affects. Okay, okay. Okay. Thank you. Yep. Badly Affect badly. All right. So, takwa should be okay. the unseen element in the technical knowledge, managerial ability, scientific. know-how and communication skills of Muslim journalist jadi konsep takwa itu perlu menjadi asas kepada um, uh, ilmu teknikal yang reporter itu ada ataupun kemampuan mengurus uh, unit dia jabatan dia dan juga ilmu uh, untuk menyelesaikan masalah Begitu juga kemahiran berkomunikasi dalam kalangan muslim jurnalis. Saya saya cuba cari dulu a uh, menjejaskan dalam bahasa Indonesia sekejap ya. Kita ada uh, Google Translate ah, sekejap. Menjejaskan. Eh uh, okey jejas. Oh, kalau di sini dia sebut terluka sekejap ya. So, ah. Mempengaruhi mem lebih kurang begitu. Mempengaruhi. Ah, mempengaruhi, tapi sebenarnya bukan mempengaruhi. Just means um, give a damage. Okay. Damage. A damage. Okay. Ah, okay. Berdampak. Impact. Okay. The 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 right word in English is jeopardize. Okay. Alright. Yes, thank you, Dr. Sophia. Yes, we got okay. it. Okay, alright. Uh, perbahasan dan juga um, uh, concerns about codes of ethics di dalam uh, contemporary mass communication focus on one issue. Okay, who should have the authority to enforce this code of ethics? Is it the governments? Is it media institutions or individual journalists? Okay, so ini persoalan yang selalu, yang sering dibahaskan. And the problem is not the lack of a code, rather lack of adherence to and implementation of a code. Taqwa combined with a true love of and commitment to Allah subhanahu wa ta'ala, consciousness of the life of hereafter, okay, kehidupan di akhirat, and acceptance of the leadership of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, May provide the ultimate and definitive moral force to practice free and fair journalism by all Muslim journalists. Challenges, problems, and solution. Muslim media practitioners nowadays are dependent on the four transnational news agencies and wire services. Okay, the AP, UPI, AFP, Reuters. Then semua ini bukan. Islam, bukan Muslim. And in a survey conducted previously, it was revealed that most Muslim news portals in Arabic, English, Persian and Urdu based 90% of their news coverage on these four agencies. 70% of foreign news bureau in Muslim countries belong to the western news agencies. Whereas the number of Muslim countries news bureau is hardly 5% only of the total. Okay? Macam hari ini kita dah ada Al Jazeera. Tetapi Al Jazeera tidaklah mempunyai the ultimate power or control over all news information okay, around the world. <coughs> the strong presence of Western news agencies in Muslim countries discourages Muslim media practitioners to uphold islamic code of ethics <clears throat> therefore it is essential to develop an alternative okay and viable source of information that will replace reliance on sources of information whose primary objectives are in contradiction with the basic value system of islam Kalau kita dalam context negara, seperti Indonesia dan Malaysia okey kita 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 mungkin boleh menjadikan ia sebagai uh, satu enforcement okey uh, Islamic code of ethics untuk muslim journalist uh, di peringkat negara kita tetapi bagaimana untuk uh, di peringkat global okey kita masih tidak mampu untuk menghantar uh, Reporters negara kita ke setiap sudut uh, di dunia okey so By who or by group we have to rely on the the Western uh, news agency. So inilah uh, challenges kita. Okay. Uh, what do you call it? Challenges. Um, cabaran kita. Unless Muslim media take a lead, okay. Unless Muslim media take a lead, okay. Seperti Al Jazeera sekarang kita sudah nampak. In the development of alternative sources of information. And unless they show great willingness to accommodate neglected social groups such as Muslim youth, women, children, and the rural population, they will remain confined to a small audience without any practical relevance to the Muslim community and to the whole world. Okay, Al Jazeera, saya kira sangat memainkan peranan yang besar untuk mempromotkan Islam dan Muslim ke mata dunia from the positive perspective. Okay? Tetapi banyak kajian yang dibuat sebenarnya belum mencukupi lagi kerana terlalu banyak konflik yang dipaparkan berkaitan Muslim seperti di Palestin dan sebagainya. Uh, ada segmen-segmen lain okey di, di Al Jazeera itu yang memaparkan tentang kehidupan muslim tentang uh, bagaimana orang muslim itu menjalani kehidupan mereka from the uh, uh, positive side cuma ianya perlu dikembangkan lagi supaya ia membuka mata dunia untuk melihat bahawasanya Islam ini sebuah agama yang yang cantik hmm. consequently the desire to adhere to an islamic code of ethics would also remain very low. So, it is important to note that Muslim media practitioners, okay, pengamal media Muslim harus untuk membangunkan struktur yang independent. Okay? Unfortunately, there is very little exchange of ideas, experiences and expertise among Muslim journalists. news portals and broadcasting agencies tak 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 berlaku sebenarnya okey kalau berlaku terlalu sedikit and as a result already scarce human and material resources are wasted in duplicating similar efforts okey usaha sahaja hanya di peringkat usaha sahaja tetapi uh, pelaksanaan itu tidak berlaku enforcement itu does not happen <coughs> thus A core group of Muslim media practitioners drawn from various countries, not only Indonesia, not only Malaysia, could be formed to serve as a media think tank. Such a group should work in close cooperation with those who are actively engaged in defining an Islamic framework for other areas of studies, such as sociology, psychology, political science, philosophy, and anthropology, and many others. in order to develop a very thorough islamic approach to the process of mass communication okay so that's it from me thank you very much now i would like to open if let's say uh, any question from unisba students insyaallah thank you dr sophia for addressing the interesting topic yeah uh, so we learned a lot uh, about the media ethic from your perspective yeah and what's happening in uh, malaysia okay uh, now i would like to open the question and answer session. uh if anyone would like to ask please raise your hand and then open mic yeah we we would like to hear your lovely voice Ya. Yeah. But if you cannot um, yeah, perhaps there is a problem with your uh devices so you can type your question on the chat box and I will read it for Dr. Sophia. Okay, my students from International Communication. Uh, saya tengok ada dalam chat box ni ibu uh, okay. soalan. Okay, sebentar Ah okay. Ibu Tia Mutia, Awan of Our Ledger, okay. Dr. Sofia, pertanyaan: media mainstream dan media sosial sangat ujian untuk menerapkan etika Islam supaya media dapat menyelamatkan dunia kemanusiaan universal. Namun, bagaimana sikap kita dalam menghadapi realita etika media yang saat ini dibangun sangat kuat oleh kapitalisme yang berseberangan dengan etika Islam? <tuh> Okey. Yes, please semuanya. Ya. Yeah. Ya, yeah, okey. Uh, saya saya boleh bicara dalam bahasa Malaysia ke? Atau Boleh. Okey, ataupun bahasa Inggeris sebab saya saya cuba. Okey, saya cuba uh, uh, kalau perlukan bahasa uh, Indonesia saya cuba. <laughs> Alright. <clears throat> okey, terima kasih kepada Ibu Tia uh, atas uh, soalan yang diberikan. Uh, baik. Kalau kita bercakap, when we talk about social media, social media that we have nowadays, okay, Twitter, Instagram, and the latest one, the most popular one is TikTok. I believe Indonesians also use TikToks, okay, because I can see lots of comments from Indonesians on Malaysian TikToks, okay, and this is good. Um, you know, like currently, malaysia is having these general elections, and many indonesians, netizens, are commenting on uh, malaysian tiktoks, hoping that uh, anwar ibrahim will become the prime minister and whatnot. okay, uh, alhamdulillah, very good feedback from indonesians. but yes, talking about social media, the ignorance on ethics of using social media by all uh, muslim users, Memang menjadi uh, isu yang sangat kritikal hari ini, especially among the young uh, netizens, okay? Because young netizens, they are really a, a, attached, okay, to social media almost every day. I, I, I can say that sebelum tidur dengan media sosialnya, bangun tidur pun the first thing is media sosialnya dahulu, okay? Tetapi satu perkara yang menjadi tanggungjawab kita sebagai um, dosen okey menjadi tanggungjawab kita sebagai pendidik we are not only lecturing but we are also educating our students so it is our responsibility to inform the students the young netizens on what is the best way to use the social media following islamic code of ethics Alright. Kalau kita lihat dalam konteks Malaysia hari ini semasa tempoh berkempen, okay, during the campaign season before the general elections, there are lots of hatreds in the social media, you know, attacking each other political party and this happen on social media, okay, by the political parties and uh, uh received And then received by the young netizens who are the young voters. They don't know much about politics, the real politics, but they receive a lot of things on social media. You know the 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 the, the um what we call it the fitnah, okay? Apa itu fitnah dalam bahasa Indonesia? Fitnah juga. Okay, sama, sama. Okay. Yeah. So, terlalu banyak fitnah, no verification at all. Tidak ada, nobody can verify the sources of information. Then it, this is, you know, this has scared me a lot, okay? Because the young voters, mereka tidak tahu pengundi pengundi muda ini mereka tidak tahu sejarah sebenar, okay? Mereka hanya menerima apa yang mereka tontonkan di media sosial. Jadi pada saya uh, pihak yang berjaya berkempen melalui media sosial pastinya berjaya menarik undi dalam kalangan among the young voters so this is what we should educate our students okay because the young voters the young netizens who use social media every day are actually among our students in universities so that's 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 my uh, response Oke, okay, thank you Dr. Sofia. Butia. Oke, okay, thank you. Yes. Oke, okay, now I can see that Randy, Randy Atmaja would like to open mic. Oke. Okay. Hey. Please, Randy. Iya, bu. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, uh, saya Randy Atmaja. Uh, Dokter Sofia, saya nak tanya sedikit mengenai bagaimana jurnalis boleh mencelakai. Kerana tadi ada sedikit menyinggung mengenai hal tersebut. Uh, apakah dengan ia menyebarkan berita-berita hoax atau berita-berita bohong kepada orang-orang banyak? Terima kasih. Ya, terima kasih Randi. Benar sekali. Kamu telah bertanya dan kamu sendiri memberikan jawapannya. Okey? Sebab itu jenis kalau kita melihat kepada panduan yang diberikan di dalam ajaran Islam. Uh, apabila kita menerima uh, Seperti dalam surah Al-Hujurat tadi Ayat 6 Apabila kita menerima Apa-apa be berita Okey Kita tidak pasti uh, Personality orang tersebut Jurnalis juga begitu Mereka kena pastikan Sumber berita yang mereka Perolehi itu Benar Okey They have to verify first Sebelum mereka ingin menyebarkan Kerana ia boleh memberikan Kecelakaan kepada orang lain Seperti selanda Fitnah Okey Fitnah inilah benda paling besar yang berlaku dalam masyarakat kita pada hari ini melalui media sosial. <coughs> baik Randy. Uh, baik doktor. Saya kira ada bentuk dalam kecelakaan fisikal. gitu. Oh bukan oh. Ke kecelakaan itu maksud saya um, the damage that has been done okay uh, towards other people because of the slander. Oh. Uh, saya minta maaf saya tak tahu bahasa Indonesianya apa saya uh. kira, kira terima <laughs> kasih <laughs> ok terima kasih Randi terima kasih Dr. Sophia and uh, anyone would like to open mic to ask the questions no Okay. what about Rani Rahayu would, would you like to open mic Rather than I read the question. Rani Rahayu. Rani Rahayu ada berikan soalan dalam chat box ni Ibu? Ya ada. Ada. Okay. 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 Baik, saya bacakan ya. Kita sebagai masyarakat negara Islam yang senantiasa menerapkan etika komunikasi massa yang berpegang pada hukum dan syariat Islam, Islami. Namun dengan kemajuan teknologi, dengan kemajuan media dan teknologi dunia, kita juga dituntut untuk mengikuti perkembangan dunia seta, secara general. Contohnya, bagaimana putra mahkota Arab, Pangeran Muhammad bin Salman yang ingin membangun negara Arab menjadi negara modern. Namun bukankah dalam Islam itu akan menjadi ciri-ciri akhir zaman nantinya? Lalu sebagai mahasiswa, bagaimana kami menanggapi hal tersebut? So, what is your suggestion, Dr. Sophia, okay. in regard of this uh, situation okay. in, ini dari for example, in Arabic? Rani Rahayu ini dari Rani. mahasiswa UNISBA, ya? UNISBA. UNISBA? Mahasiswa atau, atau dosen? Mahasiswa, mahasiswa. Oke, okay. alright. Uh, betul. Uh, kehidupan kita hari ini pastinya akan menuju ke akhir zaman. Okay, itu itu something that we cannot deny and we we cannot run away from it. Okay, tetapi peranan kita tetap sama. Sebagai seorang Muslim, kita perlu menjalani kehidupan kita berlandaskan agama, ajaran-ajaran Islam. So sekalipun kita bukan seorang jurnalis, tetapi kita dah belajar ilmu jurnalism kita dah belajar ilmu-ilmu media dan kita sudah belajar etika media mengikut perspektif Islam. So kita sebagai individu bertanggungjawab untuk menjalani kehidupan kita sebagai seorang netizen, contohnya. I don't know what is it in, in bahasa Indonesia. Kalau di sini kami kita panggil netizen. Kalau di di Indonesia apa? Sama. Okay, then okay, so everyone can understand me. So kita sebagai netizen bertanggungjawab untuk menggunakan aplikasi media sosial itu mengikut pengamalan yang kita belajar melalui kelas etika media okey ada garis panduannya supaya apabila seorang yang bernama Rani itu Rani Rahayu itu menggunakan media sosial dengan betul kita mengharapkan ada 10 20 1000 sejuta individu benar seperti Rani Rahayu dan akhirnya insya-Allah Pengguna media sosial dalam kalangan Muslim itu semuanya beretika. Itu yang kita harapkan. Okay, thank you, Dr. Sofia. Next question from Putri Wulandari. Dr. Sofia, what do you think about press freedom in Malaysia? Okey, uh, terima kasih Putri Will Wil, Wulandari. Okey, Putri Wulandari. Okey, ya. dia bercakap mengenai press freedom in Malaysia. Uh, alhamdulillah hari ini uh, press Malaysian press telah banyak mendapat uh, kebebasan. Okey, untuk menyampaikan maklumat tidak lagi uh, bipartisan tetapi orang panggil non partisan means mereka tidak lagi perlu menyebelahi mana-mana pihak okey tetapi walau bagaimanapun press yang dimiliki oleh kerajaan masih lagi uh, one sided information tetapi kita banyak dah di Malaysia ini a uh, private uh, media outlets Which they are not obliged to uh, be on one sided. So they have this uh, freedom of press in Malaysia. Even though um, bukanlah secara total, tetapi uh, alhamdulillah uh, ianya sudah semakin uh, diberi kebebasan untuk bersuara, okay? Uh, dan untuk menyampaikan berita tanpa memihak kepada mana mana pihak di Malaysia. Saya tak pasti halnya di Indonesia. Mungkin begitu juga. Sejak pemerintahan uh, Jokowi atau bagaimana? Ibu A'an, buka buka mikrofon. Sorry, sorry. <laughs> uh, Dr. Sofia, in regard to the uh, media owned by the kerajaan and the private media, uh, is that Balance or uh, then are you talking about the numbers? Yeah, I mean uh, because it related to the effect. I mean uh, pengaruh ya, yeah, influence ah, okay. of the media. Okay, sebenarnya uh, media yang dimiliki oleh kerajaan uh, pada hari ini tidak se tidak uh, bukan salah sorry media yang uh, the private ones lebih banyak. Daripada uh, yang dimiliki oleh kerajaan, ha. uh, tetapi rakyat kita kena lihat rakyat Malaysia ini mereka punya akses kepada berita daripada uh, private organisation, media organisation itu adakah menyeluruh atau tidak? Uh, itu menjadi isu sekarang. Sebab Malaysia ini sama juga seperti Indonesia uh, kita ada Semenanjung, kita ada Borneo macam di Borneo itu lebih ramai yang masih belum mendapat akses kepada keseluruhan berita. Hmm. So this is not about the number, yeah? Yes, it's not about the number. It's about the uh, the reach, uh, uh the, the, the coverage of, of the media. The, yeah, of the news. Okay, okay. Thank you, Dr. Sofia. We move to another questions. Oh, ini panjang, Mbak <laughs> Devira. Would you like to open mic? Yeah, boleh bu. Maaf, Assalamualaikum, okay. warahmatullahi wabarakatuh. Yeah, open open video juga dong. Okay. Halo ibu. Uh, hey. uh, perkenalkan saya Devira dari Magister. Uh, saya ada beberapa pertanyaan karena kebetulan saya memang konten kreator dan dari media sosial media. Dan saya ingin tanyakan dalam etika bermedia sosial pada umumnya kan hanya membaca sekilas informasi tanpa didasari ilmu-ilmu masyarakat lalu menyimpulkan apakah itu uh, salah satu menjadi efek masyarakat mudah lebih uh, lebih pendek berpikirnya sehingga mem tanpa memikirkan efek sampingnya. Uh, sehingga terjerat akan hukum kedua itu adalah sebesar uh, seberapa besar efek konten kreator muslim dalam pengembangan media sosial yang baik dan amanah yang berikutnya apakah konten kreator atau ustadz yang kini mungkin habib habib uh, beberapa ustadz itu bergaya milenial itu bagian secara halus menyiarkan islam yang lebih up to date tapi kadang-kadang menjadi menjadi apa sih namanya kontroversial juga bagaimana kita sebagai umat Muslim menyikapinya terutama juga para mahasiswa ya kadang-kadang mahasiswa itu bingung ini yang benar yang mana ya nah itu sih yang inginnya sih Bu terima kasih assalamualaikum Oke okay. terima kasih Waalaikumsalam. saya lihat dulu soalan pertamanya soalannya panjang dalam bahasa Indonesia lagi nanti saya coba hadam dulu Okey, dalam etika bermedia bermedia sosial pada umumnya hanya membaca sekilas informasi atau konten yang diunggah. Diunggah itu apa? kemudian langsung uh, di, upload, upload. Okey, okey. Langsung menyimpulkan okey, make conclusion. Apakah ini salah satu efek masyarakat menjadi mudah berkata tanpa Ya, yeah, benar. Benar sekali, a uh, Nevira. Bila kita terlalu banyak uh, bergantung kepada media sosial dan media sosial ini sebenarnya uh, setiap individu itu kena faham okey kita tidak boleh kita tidak boleh lari daripada media sosial kerana itu adalah apa yang uh, uh senario hari ini okey kita perlu mengikut peredaran zaman itu benar tetapi sebagai individu yang bermoral sebagai individu yang intelektual kita perlu melihat konten itu lebih daripada hanya sekilas membaca sahaja. Okay? Kita perlu go deeper. We have to check. We have to verify. We have to uh, investigate. Sebab itulah Allah kata fatabayanu. Dan ayat Al-Quran itu tidak hanya relevan kepada zaman Rasulullah. Tetapi ia relevan sehingga ke hari kiamat. Okay? Maka fatabayanu itu juga relevan untuk pengguna-pengguna media sosial. Okay? Dan kerana inilah kerana inilah ia menjadi efek yang besar dalam masyarakat hari ini kerana mereka bila bila tengok TikTok terus nak bagi komen tengok TikTok terus nak bagi komen cepat sangat bagi komen okey tak fikir dulu tak siasat dulu tidak bertabayun dahulu baik itu soalan pertama <tuh> Okey soalan kedua okay. seberapa besar efek content creator muslim dalam pengembangan media sosial yang baik dan amanah. Okey memang media sosial memberi efek yang sangat uh, besar okey kepada uh, masyarakat. Jadi content creator muslim yang amanah yang baik uh, boleh me me mewujudkan ataupun boleh membangun sebuah masyarakat yang amanah yang baik juga. Dan bila kita cakap mengenai content creator ini, it doesn't mean only influencers in a sense of giving entertainment. Okay, content creators can be among ustaz. Okay, can be among ulama. All right? we do have uh, social website, <coughs> social media. Belongs to uh, Ustaz Nukman Ali Khan, belongs to Prof Mink, okay, and belongs to other uh, Muslim scholars yang besar besar di seluruh dunia. Dan uh, netizens perlu tahu untuk menilai, okay, mereka ini adalah golongan ulama yang yang dihormati, respected scholars. So we should look into their uh, social media more than Uh, influencers yang menari-menari yang you know yang yang giving entertainment only. Alright. Walaupun mereka muslim. Oh, terima kasih, Bu. Boleh satu aja, Bu. Ini soalnya sangat penting menurut saya. Ini bagi anak kaula muda mengenai media sosial itu sering menjadi pedang bermata dua, terutama kaula muda terjerat dari kata-kata karena bahasanya. Jadi pertanyaan saya bagaimana mensosialisasikan literasi pada kaum muda? Kalau saya saya sudah berusaha melalui blog tapi biasanya mereka kan kurang begitu suka baca. Sehingga saya uh, literasikan itu secara pakai foto dulu, foto baru di bawahnya saya berikan uh, uh, apa bacaan-bacaan atau hal-hal yang information gitu. Nah, kadang-kadang itu uh, cukup lumayan tapi banyak sekali juga kalau hanya tulisan doang mereka kurang begitu mau membacanya. Nah, kadang-kadang kita gimana ya caranya? Nah, biar mereka mau untuk membaca. Nah, itu kadang-kadang kita sebagai konten creator itu agak-agak gimana ya biar biar mereka tertarik. Nah, itu sih uh, karena mereka itu lebih secara visual dan sukanya yang joget-joget. Nah, kembali ya itu lagi. Nah, kadang-kadang ya itu sih, Bu gitu. Makasih, Bu. Sama -sama. Uh, mungkin Devira juga perlu joget-joget. Dalam Aduh, zaman ya, dulu tu bu, jangan. <laughs> saya kira bangsa Indonesia lebih suka membaca berbanding bangsa Malaysia sebenarnya. Okey, kalau blog itu di Malaysia memang sudah tidak laku lagi. Ah, tetapi kita kena ikut trend semasa. Okey, kalau at current trending, yang paling trending itu ialah TikTok. Okey, saya kira Devira perlu ubah strategi from blog to TikTok. Okay? Dan TikTok ini adalah short and brief videos. Dan uh, young youngsters, okay, young netizens, mereka tak suka membaca tapi mereka suka menonton. Okay? So if you can convince them through your short video dan buat banyak-banyak video, insyaAllah you will be one of the TikTok influencers who can give very good and positive impact to the whole world. Iya sih Instagram mungkin lebih okay. kayaknya lebih update sih Bu ya. Lumayan untuk seribu follower adu, untuk like. Tapi memang harus di literasi nagi, literasi ini yang kadang-kadang kita mereka agak kurang-kurang ini sih kurang masyarakat Indonesia sehingga mereka kurang mau untuk uh, membaca. itu sih. Yeah, because uh, yes because young generations mereka lebih visual daripada uh, membaca. Mereka lebih suka tengok benda yang berwarna-warni, okay uh, benda yang bergerak. So video, gambar itu lebih efektif daripada uh, very long article. Very long article tu boleh bagi kepada saya. Saya suka membacanya. <laughs> Terima kasih, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dr. Sophia, uh, Theresa Filial Agung, Raise Hand. Okay, silakan. Um, hi, um, sorry, Actually, I'm not too sure of my question, but I hope you understand. Um, as previously explained, I understand a little that many people want to get attention from other people, which is I think that has impact on the lack of empathy for teenagers. How do we as a Muslim or parents or other, other people realize they are trapped in social media? Such as um, even social media can also change the mindset of youth. If the right direction, they can also grow. But if wrong, of course, they can get lost. I don't really get your question, Phil. Yeah. Okay. The the voice is not clear, yeah? Thanks. Oh, maybe prefer if I text Maybe you can write on the chat box. That's better, I think because I think your your internet connection not not so good. Yeah. Or Mungkin mungkin ibu Aan you... kita boleh teruskan dulu dengan soalan di chat box. Ada banyak nih. <laughs> Uh, ada soalan ini dari uh, Yeni Yuliati Yeni Yeni Yuniati. Ya, yeah. this is one one of our lecture. Okay, di Malaysia. okay. Ada pertanyaan mengenai sistem pers. Pers itu apa? Pers di Malaysia. Uh, press. Oh, press. Malaysia press. Okay. ya. Okay. Yeah. So, ya. Yeah. Bagaimana penerapan sistem? Ah, uh, di Malaysia pun kami uh, tidak ada uh, perkaitan antara uh, Islamic Guidelines dengan uh, Malaysian Press, okay, Code of Ethics. Tetapi uh, apa sahaja Code of Ethics yang, ti yang uh, baik, yang positif, kita kira itu adalah Islam sebenarnya, okay. So kalau dalam uh, Malaysia kita tidak uh, Malaysian Press kita tidak mengamalkan apa yang diamalkan oleh di media. Ah, uh, sorry, di, di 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 negara barat di mana berita itu perlu ada selling value. Okey, tetapi di Malaysia uh, press code of conduct di Malaysia itu juga menekankan uh, kebenaran. Okey, uh, menekankan amanah itu. Cuma sejauh mana ianya benar-benar uh, diamalkan oleh Uh, journalist di Malaysia itulah yang di yang banyak di, dibahaskan. Okey. Disebabkan code of ethics ni bukan berbentuk undang-undang tetapi hanya berbentuk panduan sahaja. Okey kalau undang-undang itu sememangnya journalist they have no choice but to follow. But then if it's just the guidelines, uh well, that's that's the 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 thing. We don't know whether they really follow the guidelines or not. Okay, Dr. Sophia, it means that in Malaysia, you have like general code of ethics. Yes. Is that right? Yes. Yeah, no, not Islamic code of ethics, yeah? No. Okay, yeah, it's quite similar with Indonesia. Yeah, yeah. cumanya the code of ethics, uh, after I analyzed it, masih tidak uh, masih tidak lari daripada uh, ajaran Islam, okay? Cuma nya Persoalannya adakah ianya diamalkan oleh jurnalis-jurnalis di Malaysia? Ha, itu. Itu persoalannya. Okey, ya. Yeah. Atau sudah ada like survey about that? Did you um, do the survey? Survey dalam kalangan jurnalis itu uh, mungkin sudah ada cuma ianya tidak banyak dan tidak berlaku setiap tahun. Tetapi uh, memang bukanlah menjadi uh enforcement kepada jurnalis di Malaysia untuk mengikut garis panduan itu uh, secara total kerana ia bukan merupakan undang-undang Okay it is not the same like laws if it's if the laws have been enforced then the journalists have no choice but to make sure they follow uh, the laws cuma di Malaysia ini kita ada um, akta fitnah Akta Slander. So bila jurnalis menyampaikan berita ber, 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 uh, berunsur fitnah, okay, then yang uh, menerima kesan itu dibolehkan untuk menyaman untuk me, uh, to file the sue in the court to the reporters. Mm. Mm -hmm. So this defamation okay. act. Okay. Yeah. Okay. Thank you, Dr Sophia. And then we have like another student. Is it student Muhammad Rafli? You raise hand. Ya bu. Ya. Bu. Yeah. Apakah suara terdengar? Dicoba. Uh, uh, Perkenalkan, nama saya Muhammad Rafli Pembianto. Saya berasal dari Misbah. Saya ingin bertanya. Regarding the spread of hoax According to Dr. Sophia, is there a filter from the Malaysian government to filter out these hawks? Thank you. Thank you, Muhammad Lafri. Can you hear the voice, Dr. Sophia? Yes. Uh, tapi bol boleh diterangkan lagi ke, uh... Okay, regarding the hawks, yes, okay. is there uh, in Malaysia, there is a, like, uh, what's it? The regulation related to the dis distribute, distribution of hawks in Malaysia? Uh. So far tidak tidak ada regulation yang tetap maknanya yang di enforce betul betul. Uh, tetapi kalau uh, pihak yang menyebarkan hoax itu dikenal pasti, uh, tindakan boleh dilakukan ke atas uh, individu tersebut. Okey, tetapi kalau penyebaran hoax news itu sumbernya tidak dapat dikenal pasti, uh, sememangnya kerajaan tidak tidak mampu untuk berbuat apa apa nah uh -huh. uh, Cumanya kerajaan mempunyai satu page khas untuk uh, untuk menyampaikan kepada rakyat bahawa this is hoax news this is not true so they will provide uh, the true ones that will explain okay. that this is hoax news okay yep thank you dr sofia yes uh, rafli yeah okay oh nak This is another one who raised hand. Yuki. Yuki Jauza. Yes, please, Yuki. Hello. Uh, first of all, let me introduce myself. My name is Yuki Jauza. I'm from uh, event organizer Question. Uh, I would like to ask like, how to overcome that speech uh, that we receive, especially on Instagram. Thank you thank you Dr. Sophia? hate speech right yes how That's to right. uh is it uh is the hate speech is towards you or towards other people you are just the reader or you are actually the the victim uh, you are just the reader okay how to overcome you just delete you just ignore you just uh, swipe <laughs> all right we cannot control other people okay but we can control what we want to see what we want to read so we have to be um you know um uh, a responsible individual okay who can ignore this because because yes these are all the toxics that can affect our mind and affect our health all right so if we are just the reader, then don't worry, just you know, swipe above swipe. but if we are the victims, then we can take in malaysia, we can take action against, uh, you know, the hate speech. we have the act under the hate speech act. Uh, maybe. yeah, okay. yuki. Uh, thank you. thank you okay. for the answer. How are you? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Oke, okay, Dr. Sofia, there are a lot of questions here in the chat box. Oke, okay, uh, this is from Sania. Uh, izin bertanya, tadi disebutkan bahwa upaya untuk perkembangan praktik kode etik Islam di kalangan jurnalis muslim telah gagal. Namun sarjana media Islam, en, namun sarjana media Muslim sedang mengupayakan etika media masa Islam seperti Tauhid dan yang lainnya. Bagaimana jika upaya etika media masa Islam yang diupayakan oleh mereka gagal kembali atau ada yang bersinggungan dengan Tauhid? Oke, okay, and watch it. Apa yang harus dilakukan untuk terus mem meng mengupayakan perkembangan praktik etik media masa? Yeah. yeah. Hmm, apa ni? So yeah. this is the question about the effort to create a code, of ethics, code of ethics in uh, among journalist, Muslim journalists, but it failed. Okay. Okay. And then, uh, and now, she said, and now, uh, she understand that. There is a, an effort too to create the new one, but what if it fell again? Then we hope that you know a, a group of new scholars, media scholar, Muslim media scholars like Sania one day will make sure this will become a reality.. Itu saja yang yes. mampu saya jawab. <laughs> <laughs> okay, Dan jadi kita, kita masih kita bekerja keras ya, Dr. Ya, Sofia Kita tidak mempunyai kuasa sebenarnya untuk memastikan yep. yang kita angkat itu uh, diangkat pula, okay? Di, dilaksanakan. Tetapi kita hanya mampu berusaha untuk terus cuba mengangkatnya. Begitu juga the young generations in the future, you guys will be uh, will replace us, will be the media uh, Muslim Muslim media scholars. So, it is your responsibilities to make sure that what we are fighting for today uh, will be a reality, maybe in your time, inshallah. Inshallah. I mean, yeah. Okay, uh, next question. How about explicit content and well presented examples explain the concept of harm in the context of media ethic. This is from Safa. Yeah, sama Sahaja. Okay, explicit content, kalau ianya berbau, uh, uh, ianya negatif, ianya sama saja. Okay, ianya tetap uh, can give harm to other people. Okay, bukan harm means luka-luka, uh, cedera, tetapi harm means damage. Okay, then it is just the same. Alright, so uh, it, whatever that is negative can give harm, yes, it is against Islam. okay okay next uh questions from ali farooq abdi in principle muslim media should be a universal source of news and information and serve the cause of unity and equality among all humanity but what about our attitude as muslims in the western media which controls the mass media and incidentally is not islamic Uh, itulah isunya yang saya bangkitkan tadi, okay, kerana kita tidak ada kuasa mengawal, okay, dan mereka memang in power dan we don't know uh, uh, if we don't fight now, okay, we don't know in the future maybe we won't, won't be able to fight forever, okay. So apa yang kita mampu buat, we can do just within our capacity as Muslims. Uh, uh, Muslim journalist or, or Muslim media uh, scholars. Okay, so what we need to do is just we do our very best within our capacity. Itu sahaja. Okay. Ya, karena ini kompleks ya, Dr. Yeah, Sofia Betul. Ya. Yeah. Okay, next Ahmad Arfian. Assalamualaikum, selamat pagi ibu. Mohon izin bertanya, apa pandangan ibu? Your uh, pandangan, do you understand pandangan dokter sendiri? Oke, your view ya yeah. terkait media berita jurnalistik Malaysia di era sekarang, apakah berjalan sesuai kode etik jurnalistik atau melanggar? So your your opinion about press uh, in Malaysia today? Uh, masih tidak mengikut uh, code of ethics yang yang sebenar okay? masih ada yang melanggar terlalu banyak yang melanggar sebenarnya pun uh, kerana tidak ada kawalan yang begitu ketat okey apatah lagi sekarang ini Malaysia memang memberikan kebebasan uh, media walaupun tidak semua tetapi kebebasan ini menjadikan um, terlalu banyak Isu-isu uh, slender, okay, konflik-konflik uh, yang tidak berasas, uh, where verification have not been done before the news been published. Alright. So apa yang saya boleh katakan di Malaysia um, banyak sekali isu-isu melanggar etika media sebenarnya hari ini. Okay. Uh, what about like uh, in Indonesia, Dr. Sophia? Kami punya yes. Dewan Pers. So, okay. We have a code of ethic and then we have the one pers uh, to control the implementation of the code of ethics So if there is a problem with the distribution of news like hoax in the mainstream media for example, we can uh, uh, report to the one pers. Oh. Kalau okay. di Malaysia ada nggak semacam dewan pers? Hmm, tidak ada. Tapi kita ada, ada. Ya? kita ada untuk uh, social media kita ada uh, Malaysian Commission of Multimedia uh, Malaysia, Malaysian Communication Multimedia Commission uh, yang itu ya kita sebarang uh, maklumat yang boleh mengganggu gugat keharmonian masyarakat di Malaysia uh, boleh dibuat laporan di situ dan tindakan boleh diambil selepas siasatan dijalankan dan terbukti yes Kandungan itu mengandungi elemen-elemen uh, yang mampu memberikan harm to other people and can uh, affect the harmony of uh, multi-racial uh, community in Malaysia. Then yes, they can take. Uh, so this is for, for social media ya. Yeah? Social media, not mass media. Price usually if. Yeah. Under defamation Ataupun uh, hate speech act Biasanya kita akan buat laporan terus Kepada polis Oh uh, okay Kemudian yeah. so, yeah. uh, dia akan ada Unit khas untuk Menyiasat Okay, okay. So maybe uh, with Dr. Dede Fardia Will we'll explain more about media Ethics in Indonesia uh, In the next session ya yeah? yes, uh, Dr. Yes, Sophia So okay. yeah we can Uh compare uh, exactly. each other okay. yeah sure. okay okay we move to another question oh this is from Filial agung dr sofia mm -hmm. someone who raised hand and we cannot hear yeah. the voice clearly yeah okay i understand a little that many i understand a little that many people want to get attention from others which i think this is this is has an impact on the lack of empathy for teenagers how do we as muslims or parents or older people realize that they are trapped in social media even social media can also change the mindset of youth if in the right direction they can grow but if it's wrong of course they can get lost they get lost yeah yes. yeah, yeah. Mm. Uh. yeah. I don't see it as ex as, as, as a question. I see it as um apa tu filial juga ingin me, menyampaikan idea beliau. Okay, uh, saya boleh tambah betul apa yang filial sebutkan okay. itu benar. Okay, uh, youngsters are trapped in social media. So, uh, bila kita kata trapped ini means youngsters are easily influenced by the social media. Okey dan ini memang dapat dilihat kalau dalam konteks Malaysia kita dapat lihat dengan jelas sekali uh during our general election baru-baru ini di mana we first time implemented uh what we call it as undi 18 means that uh, rakyat Malaysia berumur seawal 18 tahun sudah boleh uh they can start voting okey so saya tidak pasti di Indonesia berapa tahun 17 boleh. 17. Ya. Yeah, oh, 17 tahun. Jadi muda. <laughs> jadi kesannya bagaimana ibu? Uh, uh, bila last election Indonesia? Ah uh, 2000 and 2020. So adakah adakah social media itu memainkan peranan penting untuk mempengaruhi golongan yes. muda? Sure, sure. Yes. Jadi in same, Yes. In Indonesia. In yeah. yeah media because and they, also several uh, organizations yes because they they so uh they educate the young uh was young voter the uh -huh. yes yeah yes. about so, the so politics we, and yeah. yeah it's the same case in malaysia so as to respond to oh, yeah. um yes. statement yeah i would say that uh if the content of the social media is positive then we will be able to uh, form a, a society that is positive okay because it starts from early but if the contents in the social media are all full of negativity then we will form a different types of society in the future but we cannot control the social media social media is the one that we really cannot control it is beyond okay yeah. so what we need to do just like i advise uh, one sister just now swipe swipe okay so <laughs> the, edu the education starts from home parents are responsible to explain to teach to educate their children how to be a very good media uh, social media users okay yeah that's uh depends on many teachers yeah parents okay. Lectures, yes. teacher, yes, yeah, okay. School. Yes. Yeah. Okay. Uh, Doctor Sophia, I think the time is up. Unfortunately. Yes. Okay. This is quite uh, interesting uh, discussion, yeah. But yes. yeah, sorry about. I I the the uh, what is it? Panitia, the organizer has already give me a sign that it, yes. the time is up. Okay. Yes. okay. But uh, before that. I would like to remind all of you don't forget uh, tomorrow there will be another session with Mrs. Sovarani. Yes. She will uh, talk about intercultural communication uh, the time quite similar ya yeah? 9 uh, waktu Indonesia bagian barat. Jadi uh, pagi jam 9 pagi sama seperti sekarang. Jadi jangan sampai uh, tidak mengikuti kegiatan ini untuk esok hari. Okay, thank you Dr. Sofia. But before that, uh, we will take a photograph of the audience. So please open your camera. Send us our, your sweetest smile. Ya, yeah, and uh, Pak Fadli will take the picture. Berapa banyak, Pak? Eleven. Aduh, delapan. oke ya, be ready with your uh, smile ya. Yeah.

11 12 wow banyak yeah. okay thank you very much for uh, all lecturers from USIM lecturers from UNISBA and other universities who join this uh, session thank you very much and don't forget tomorrow yeah join us again and uh, thank you for students both from USIM and UNISBA i um, and then uh, i'm sorry if i have like uh, Problem. Some, some uh, in the middle there is a bad connection, yeah. Here, so we can hear your voice uh clearly, Doctor Sophia. But that's okay. Okay, thank you all, and Assalamualaikum.